Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sesimize ses efekti nasıl koyulur onu göstereceğim. Bir tane arkadaşımız istemişti bir önceki videoda. Gidip bakabilirsiniz. CapCut'a giriyoruz ilk önce arkadaşlar. Sonra arkadaşlar yeni video diyorsunuz. Normal. Videonuzu koyuyorsunuz. İstediğiniz bir videoyu koyuyorsunuz. İsterseniz skip diğer video yapmayı göstermiyorum. Sadece ses efekti nasıl yapılır onu gösteriyorum. Sonra arkadaşlar seslere tıklıyorsunuz. Kayıta basıyorsunuz. Bakın kayıt yazıyor orada. Ortadaki mikrofona basılı tutuyorsunuz. Basılı tutarken konuşuyorsunuz. Sonra sesinizi kaydına aldıktan sonra yanda ses efektleri var. Ona tıklıyorsunuz. İstediğiniz bir kişiyi ekliyorsunuz buradan. Ben Jesse'yi ekliyorum sürekli. Benim bir önceki videomda da sesim efektliydi. Ve efekti de Jesse'ydi. Şöyle ekledim. Bakın. Oluyor yani arkadaşlar. Deneyebilirsiniz. Böyleydi. Videonuzu sonra dışa aktarıyorsunuz. Oluyor arkadaşlar. İstediğiniz yerde de yayınlayabilirsiniz artık. Nerede yayınlayacaksınız. Artık istediğiniz yerde yayınlayabilirsiniz yani arkadaşlar. Böyle oluyor. Çıkalım. Eh, Neyse. Evet arkadaşlar videom bu kadardı. Bay bay.